Bore da I chi gyd, a chroeso cynnes i'n hoedfa ni bore yma ar ddydd Gwener y groglith pan i ni yn dathlu. Yn rhyfedd I ddweud hynny yn dydi mewn ffordd, ond ni'n dathlu y ffaith fod yr arglwydd Iesu Grist wedi mynd i'r groes. A fod wedi'n caru ni gymaint nes ei fod e'n barod I farw. A dioddef yn ein lle ni. Diolch, diolch iddo. Plis aroswch am baned, a fi'n credu fi'n iawn I ddweud bod yna hot cross buns ar y diwedd, ond aroswch I gael cymdeithas a sgwrs dyn gilydd ar y diwedd. Ac yna dydd Sul fyddwn ni yn cwrdd am 10 ac am 5 mwyn dathlu ar atgyfodiad. Fod y Crist nath farw drosto ni wedi atgyfodi drosto ni hefyd. Diolch iddo. Wel, na ni weddio, na ni gyflwyno'n hoedfa ni nawr i'r arglwydd. O ddew ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, I enwir I ni yn diolch I ti yn awr. Dy fod ti wedi'n caru ni, o dad, a wedi anfon dy fab i'n byd ni. Ac I ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu wedi dewis dod, fod e'n barod I ddod. Nid yn unig dod fel babi a dod fel person, ond dod mwyn marw, mwyn diodde, mwyn rhoi ei fywyd yn aberth yn ein lle ni. A dad, ni'n diolch I ti nawr, trwy dy ysbryd glân, ein bod ni yn gallu credu'r pethau hyn, yn gallu derbyn maddeuant a bywyd newydd trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn I ti nawr arglwydd, helpa ni wrth I ni daddoli di. Helpa ni wrth I ni ddarllen a gwrando a chanu a gweddio. Mae'r pethau hyn yn gyfarwydd iawn I ni mewn llawer o ffyrdd. O, helpa ni weld o'r newydd, mor wych yw Iesu Grist. Mor werthfawr yw ei waed gafodd ei dywallt drosto ni. Helpa ni I weld mor bwysig yw'r diwrnod hwn a'r hyn rydyn ni'n ei gofio. O dad, wneud I siarad gyda ni nawr. A bydd gyda ni. Amen bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Amen. Amen. Ni'n mynd I ganu o'r atodiad yn gyntaf, rhif 13. Dwg fi I fynydd yr olewydd, lle mae'n heidwad yn yr ardd. Mae'r gan gyntaf mae'n sôn am yr arglwydd Iesu yng ngardd Getsemane ar y nos Iau, y noson pan gafodd ei fradychu, a mae yno yn gweddio, yn gwybod yr hyn sydd o'i flaen ac mae'r cwestiwn yn does, ydy e mynd I sefyll yn gadarn, ydy e mynd I fynd i'r groes ac wrth gwrs yr ateb yw ydy. Mae'n mynd I fyddhau. Mae'n mynd I wneud ewyllus ei dad. Wel, nawr I sefyll I ganu mawd yn gilydd.
Chi'n cofio tra bod Iesu yng ngardd Gethsemane, mae Judas, disgybl nath ei fradychu, yn dod, mae'n dod gyda milwyr i arestio Iesu, a maen nhw'n ei gymryd e. Ac dyna lle ni'n mynd i bigo lan ar y stori fel petai y bore yma. Ni'n mynd i gael sawl darlleniad o'r efengyl yn ôl Marc. A mae Manda yn mynd i ddod ymlaen i roi'r darlleniad cyntaf i ni. Diolch, Manda. Right, felly daw'r darlleniad cyntaf o benod 14 o Marc, Iesu ger bron y Sanhedrin. Eithant a Iesu ymaith at yr archoffeiriad, a daeth y prif offeiriad oll a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion ynghyd. Canlynodd Pedr ef o hirbell, bob cam i mewn i gyntedd yr archoffeiriad, ac roedd yn eistedd gyda'r gwasanaethwyr yn ymdwymo wrth y tân. Roedd y prif offeiriad a'r holl Sanhedrin yn ceisio tystiolaeth yn erbyn Iesu, i'w roi i farwolaeth, ond yn methu cael dim. Oherwydd yr oedd llawer yn rhoi cam tystiolaeth yn ei erbyn, ond nid oedd ei tystiolaeth yn gyson. Cododd rhai a cham dystio yn ei erbyn. Clywsom ni ef yn dweud, mi fwriaf i lawr y deml hon o waith llaw ac mewn tridiau mi adeiladaf un arall heb fod o waith llaw. Ond hyd yn oed felly, nid oedd ei tystiolaeth yn gyson. Yna cododd yr archoffeiriad ar ei draed yn y canol a holodd Iesu. Onid y tebu ddim? Beth am tystiolaeth yr rhain yn dy erbyn? Parhaodd yntain fyd heb ateb dim. Holodd yr archoffeiriad ef drachefn ac meddai wrtho, ai ti yw'r Meseia, mab y bendigedig? A dywedodd Iesu, my fi yw. Ac fe welwch fab y dyn yn eistedd ar ddeheulawr gallu ac yn dyfod gyda chymylau'r nef. Yna rhwygodd yr archoffeiriad ei ddillad a dweud, pa raid i ni wrth dystio'n bellach? Clywsoch ei gabledd? Sut y barnwch wi? A'i dedfryd gytun arno oedd ei fod yn heiddi marwolaeth. A dechreuodd rhai boeri arno, a rhoi gorchydd ar ei wyneb, a'i gernodio a dweud wrtho, proffwyda. Ac ymasododd y gwasanaethwyr arno a dyrnodiau. Diolch, Amanda. Iesu yn cyffesu fyna yn doedd, yn cydnabod, mae fe yw y Meseia. Fe yw mab Duw. Ac mae'n dweud, fe welwch fab y dyn yn eistedd ar ddeheulawr gallu ac yn dyfod gyda chymylau y nef. A mae'n can nesaf ni'n mynd i sôn ychydig am hynny hefyd, rhif 47 yn yr atodiad. Gan yma yn dechrau yng Gethsemane, yn mynd â ni i'r groes, ond yna yn gorffen gyda yr arglwydd Iesu'n dychwelyd ar y cwmwl ar ddydd y farn. Wel, nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
ni'n mynd i ailgydio'n yr hanes ar ddechrau pennod 15. Felly Marc 15 a dechrau yn yr adnod gyntaf. Cyn gynted ag y daeth hi yn ddydd, ymgynghorodd y prif offeiriaid a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion a'r holl Sanhedrin. Yna rhwymasant Iesu, a mynd ag ef ymaith, a'i drosglwyddo i Pilat. Holodd Pilat ef, ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd yntai ef, ti sy'n dweud hynny. Ac yr oedd y prif offeiriaid yn dwy'n llawer o gyhuddiadau yn ei erbyn. Holodd Pilat ef wedyn, onid atebu ddim? Edrych faint o gyhuddiadau y maent yn ei dwy'n yn derbyn. Ond nid atebodd Iesu ddim mwy, syndod i Pilat. Ar yr ŵyl, roedd Pilat yn arfer ryddhau iddynt, un carcharor, y gofynent amdano. Ac roedd y dyn a elwyd Barabas yn y carchar gyda'r gwrthryfelwyr hynny oedd wedi llofruddio yn ystod y gwrthryfel. Daeth y dyrfa i fyny a dechrau gofyn i Pilat wneud yn ôl ei arfer iddynt. Atebodd Pilat hwy, a fynwch i mi ryddhau chwi frenin yr Iddewon. Oherwydd gwyddai mai o genfigen yr oedd y prif offeiriaid wedi ei draddodi ef. Ond cyffrodd y prif offeiriaid y dyrfa i geisio ganddo yn hytrach ryddhau Barabas iddynt. Atebodd Pilat drachefn ac meddai wrthynt, beth yntai am na fa hwn yr ydych yn ei alw yn frenin yr Iddewon? Gwyddasant wythau'n ôl, croeshoeliau ef. Meddai Pilat wrthynt, ond pa ddrwg a wnaeth ef? Gwyddasant wythau yn uwch beth, croeshoeliau ef. A chan ei fod yn awyddus i fodloni'r dyrfa, ryddhaodd Pilat Barabas iddynt. A throddododd Iesu, ar ôl ei fflangellu, i'w groeshoelio. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni ganu o'r llyfr Emynau y tro yma, rhif 177. 177. Craig yr oesoedd. Cuddia fi, fy mwyn, yr holltwyd di. Oed i'r un y dŵr a'r gwaed gynt o ddyslis frew a gaid, fy nglanhau o farwol rym, ac ei ogrwydd pechod llym. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu.
mi air bach o wedyn, o'n i droi at yr arglwydd. O, ie, ni'n diolch I ti, arglwydd, am yr hyn ni wedi clywed yn barod, bod yr arglwydd Iesu wedi bod yn barod I wynebu'r pethau hyn ein mwyn ni. Dad, I ni pryn yn gallu dychmygu yr hyn oedd yr arglwydd Iesu wedi brofi yn ei deimlo, y boen a'r ofn efallai wrth iddo fe gael I arestio, wrth iddo fe gael I gyhuddo ar gam, wrth iddo fe gael I fwrw, a nawr fan hyn wrth iddo fe gael I draddodi yw groes hoelio. Dad, ni'n gwybod ar y pwynt yma yn yr hanes fod yna waith I ddod, bod y groes ei hun o'i flaen ac ar y groes nid yn unig y boen gorfforol, nid yn unig y boen emosiynol, ond y boen ysbrydol yma. Wrth iddo fe gymryd arno fe ei hun, ein pechod ni. Wrth iddo fe ddioddef, cosb, wrth iddo fe talu ein dyled ni, wrth iddo fe gymryd y felltith yna, ie, dy holl gysineb di at bechod yw arno fe ei hun. Dad, I ni ddim yn gallu dychmygu, ni ddim yn gallu gwerthfawrogi yn iawn yr hyn wnaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ond Dad, I ni'n diolch I ti. Ie, yn diolch I ti fod wedi dewis hyn. Yn diolch I ti fod wedi gwneud hyn fel bod ni yn gallu cael maddeuant, fel bod ni yn gallu dianc rhag uffern, rhag cosb, rhag marwolaeth hyd yn oed. I ni'n diolch trwy ei glwyfau mae yna iachad I ni. Trwy ei farwolaeth mae yna fywyd trygwyddo I ni. O arglwydd, diolch I ti. A helpa ni nawr. Helpa ni I ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni newydd ganu am hyn, bod dim byd gennym ni i'w gynnig, bod gwaith ein dwylo ni, bod ein dagrau ni, ein ymdrechio ni, dim byd gyda ni i'w gynnig arglwydd. Gallwn ni ddim ennill iachawdwriaeth, gallwn ni ddim achub ein hunan. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist wedi gwneud y cwbl drosto ni. Helpa ni nawr arglwydd I gredu hyn. E'r clod I ddenw mawr di. Amen. Amen. Ni'n mynd I gael ein darlleniad nesaf ni. Mae Catrin yn mynd I ddod ymlaen I ddarllen eto o Marc 15. Mae darllenid yn dod o Marc 15, adnodau 21 I 32. Gorfodesant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r gwlad, Simon o Caerdydd, tad Alexander a Rufus I gario ei groes ef. Deithent ag ef i'r lle a elwyr Golgotha, hynny yw o gyfieithu lle penglog. Cynigiasant iddo wyn a myr ynddo, ond ni chymerodd ef, a chroes hoeliasant ef. A rhanasant ei ddillad, gan fwrw coelbren arnynt, I benderfynu beth a gai pob un. 9 gloch y bore oedd hi pan groes hoeliasant ef, ac yr oedd ar ysgrif y cyhuddiad yn ei erbyn yn dweud, brenin yr Iddewon. A chydig ef, croeshoeliasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. Roedd yr rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, gan ysgwyd ei pennau a dweud, ho, ti
sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn tridiau, disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd, yr oedd y prif weithpeiriad hefyd, ynghyd â'r ysgrifenyddion, yn ei watwer wrth ei gilydd ac yn dweud, fe achub oedd eraill, ni allai ei achub ei hun. Disgyned y Meseia, brenin Israel, yn nawr oddi ar y groes mwyn i ni weld a chredu. Yr oedd hyd yn oed y rhai a groeshoeliwyd gyda gef yn ei wawdio. Ni'n mynd i ganu Emyr nawr rhif 391. Ac orwyd teml yr arglwydd yn y nef, a gwelwyd arch ei lan gyfamod ef. Holl ryfeddodau person Crist a'i waith a welir yno i dragwyddoldeb maith. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Un darlleniad gyda ni ar ôl, Marc 15 ac adnodau 33 i 47. Phan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. Ac am 3 o'r gloch, gweiddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy nyw, pam yr wyt wedi fy ngadael?
glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll gerllaw, clywch, mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi ysbwng a gwyn sir, a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Gadewch ni weld, meddai, a ddaw Elias yw dynnu y fi lawr. Ond rhoes Iesu lef uchel a bu farw. A'r rhwygwyd llen y deml yn ddwy, o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y cynwriad oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Roedd gwragedd hefyd yn edrych o hirbell. Yn ei plith roedd Mair Magdalen, a Mair mam Iago fychan, a Joses, a Salome. Gwragedd a fi yn ei ganlyn, ac yn gweini arno pan oedd yng Galilea. A llawer o regedd eraill oedd wedi dod i fyny gydag ef i Jerusalem. Roedd hi eisoes yn hwyr. A chan ei bod yn ddydd paratoad, hynny yw y dydd cyn y saboth, daeth Joseph o Arimathea, cynghorwr uchel ei barch a oedd yntain disgwyl am deyrnas Dduw, a mentrodd fynd i mewn at Peilat a gofyn am gorff Iesu. Rhyfeddodd Peilat ei fod eisoes wedi marw, a galwodd y cynwriad ato a gofyn iddo, a oedd wedi marw ers meityn. Ac wedi cael gwybod gan y cynwriad, rhoddodd y corff i Joseph. Prynodd yntai liain, ac wedi ei dynnu ef i lawr a'i amdoi yn y lliain, gosododd ef mewn bedd, oedd wedi ei naddu o'r graig, a threiglodd fain ar ddrws y bedd. Ac roedd Mair Magdalen a Mair mam Joses yn edrych ym mhle y gysodwyd ef. Amen. Diolch i Dduw am ei air ei ni. Eisiau ni feddwl chydig bore yma am yr hyn, ni wedi darllen yr hyn, ni wedi clywed yng ngair Duw. Mae'r Beibl yn glir fod croes Iesu Grist yn rhan o gynllun Duw. Iawn? Nid damwain oedd y groes. Nid tragedi oedd y ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi cael ei ladd. Mae'r Beibl yn glir am hyn. Roedd croes Crist yn rhywbeth wedi ei drefnu cyn creu y byd. Dyma cynllun Duw. Dyma'r ffordd roedd Duw ei hun yn cymodi pobl gyda fe ei hun, yn delio gyda'n pechod, yn delio gyda'n gwrthryfel, ac yn dod â ni yn ôl i berthynas gyda fe. Heddiw, fi eisiau ni feddwl jyst chydig bach yn fyr iawn am pam fod pobl eisiau lladd Iesu. Nawr, ni'n gwybod bod Duw wedi trefnu Iesu farw o'r groes, ond pam fod pobl mor awyddus i'w ladde? Pam fod yr prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'r arweinwyr crefyddol yma yn cysau Iesu gymaint? Pam bod nhw eisiau daweliau, eisiau cael ana a cael gwared arno fe gymaint, nes bod nhw'n barod i fynd i'r graddau eithaf yma o gynllwynio yn ei erbyn a ceisio camdystiolaeth yn ei erbyn a'i roi i farwolaeth. Nawr, gellwn ni ateb y cwestiwn mewn llawer o ffyrdd. Mae yna llawer o atebion cywir. Ni'n gwybod o ddarllen yr efengylau bod nhw'n casau rai o'r pethau oedd Iesu'n dweud amdano fe ei hun. Ond nhw'n casau bod nhw'n gwneud yn glir, mae fe yw'r Meseia, mab Duw. Ond nhw'n casau y pethau oedd e'n dysgu ar y ffordd yn aml iawn oedd e'n herio beth o'n nhw yn dysgu am bethau fel y saboth a gwahanol reolau fel hynny.
Ond nhw yn casau y ffaith fod pobl yn mynd i rando ar Iesu yn hytrach na dod i rando arnyn nhw. Ac o'n nhw'n casau bod nhw'n colli rhywfaint o awdurdod ag yr llais oedd ganddyn nhw gyda'r bobl. Mae yna atebion eraill hefyd, ond be nath yn haro i wrth baratoi ar gyfer bore yma? Un o'r pethau sy'n amlwg wedi codi grychyn yr arweinwyr crefyddol yma yw rhywbeth nath Iesu ddweud am y deml. Falle nath chi sylwi yn y darlleniadau fod y deml yn cael ei enwi nifer o weithiau. Ni'n gweld yn gyntaf yn Marc 14 adnod 58. Mae yna rai yn tystio yn erbyn Iesu. Clywsom ni ef yn dweud, mi fwriaf i lawr y deml hon o waith llaw, ac mewn tridiau mi adeilada fi'n arall heb fod o waith llaw. Yna ni'n clywed yn 15:29. Mae Iesu ar y groes a roedd y rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef gan ysgwyd ei pennau a dweud, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn tridiau. Disgyn oedd hi ar y groes ac achub dy hun. Ac yna wrth gwrs ni yn clywed am y deml eto yn pennod 15 adnod 38. Rhwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Ond beth sydd wedi upseto rai o'r bobl yma yw bod Iesu wedi awgrymu fod y deml mynd i gael ei ddinistrio ond bod e'n mynd i'w ail adeiladu. Fi eisiau ni feddwl yn fyr bore yma, beth oedd mor wael am hynny? Pan bod hynny wedi gwneud nhw mor flin? Falle i rai ohonyn ni bore yma, mae'r peth yn sôn mor amherthnasol, irrelevant, mor ddibwys. Who cares, so what? Ond os ni'n deall hyn, mae'n mynd i helpu ni i ddeall pam bod Iesu wedi dod i'r byd, pam bod ni'n dathlu heddiw, pam bod Iesu wedi mynd i'r groes, a fydd e'n helpu ni ddeall y gwahaniaeth mae hynny'n gallu wneud yn ein bywyd ni y bore yma. Felly, fi eisiau ni ddechrau trwy feddwl am y deml. Y deml. Beth yn union oedd Iesu wedi dweud am hyn? Wel, ni'n cael yr ateb yn yr Efengyl yn ôl Ioan. Yn Ioan pennod 2. Digwyddiad fan hyn sydd yn gynharach ym mywyd Iesu, ond mae o gwmpas adeg y Pasg. Mae Iesu wedi mynd i'r deml, mae wedi clirio allan y bobl oedd yn prynu ac yn gwerthu ac yn camdrin y deml, ac yna, yn Ioan 2:18, ni'n clywed hyn. Heriodd yr Iddewon ef a gofyn, pa arwydd sydd gennyt i'w ddangos i ni yn awdurdod dros wneud y pethau hyn? Atebodd Iesu hwy, dinistriwch y deml hon ac mewn tridiau fe'i codaf hi. Dywedodd yr Iddewon, 6 blynedd a 46 o flynyddoedd y by'r deml hon yn cael ei adeiladu. Gwy ti'n mynd i'w chodi mewn tridiau? Mae Ioan yn esbonio, sôn yr oedd ef am deml ei gorff. A felly wedi iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw, cofiodd ei ddisgyblion iddo ddweud hyn. A chredasant yr ysgrythyr a'r gair roedd Iesu wedi ei lefaru. Felly beth oedd y deml? Pam fod y deml mor bwysig? Wel, wrth gwrs, adeilad oedd y deml, ond i'r Iddewon roedd e'n fwy na just cerig ag motor yn dal y cwbl at ei gilydd. Mewn ffordd oedd y deml yn cynrychioli pwy oedden nhw fel pobl. Dyma oedd canolbwynt y grefydd Iddewig, a dyma oedd canolbwynt ei hunaniaeth nhw. Roedd Duw yn yr Hen Testament wedi eu hachub nhw o'r Aifft,
Oedd e wedi dod â nhw i'w gwlad ei hun, roedd e wedi gorchymyn i deml cael ei adeiladu fel man y bydde fe'n rhoi ei enw a'i bresenoldeb e. Teml lle roedd anifeiliaid yn cael ei aberthu mwyn i bobl ddod mewn ffydd ac cael maddeuant am ei pechodau. Mae'n ymddangos dros amser bod nhw wedi colli golwg ar rhywbeth fan hyn. Oedd y deml fod i'w atgoffa nhw bob tro o'n nhw'n mynd yna bod nhw ddim yn gallu achub eu hunan. Na'r pwynt, o'n nhw'n mynd lan i geisio Duw, ond o'n nhw'n methu mynd i bresenoldeb Duw. O'n nhw dim ond gallu mynd rhyw bellter i fewn, o'n nhw'n methu mynd reit i fewn ac yn sicr methu mynd i ganol y deml. Oedd yna llen enfawr yn cadw pawb allan o canol y deml heblaw am yr archoffeiriad unwaith y flwyddyn. A felly pob tro o'n nhw'n mynd y deml, be dylsyn nhw fod yn ymwybodol o yw ni methu achub yn hunan. Ni angen i Dduw ein hachub ni. Ni angen iddo fe gyflawni ei addewidion. Ni angen iddo fe i ddod. Ni angen i'r Meseia i ddod i'n hachub ni. Mae'n ymddangos dros y blynyddoedd fod llawer o'r Iddewon wedi colli golwg ar hyn. Bod nhw wedi mynd i twyllo eu hunan. Mewn ffordd bod nhw ddim wir angen Duw. Ond nhw'n gallu achub eu hunan. Ond nhw wedi mynd i ymddiried yn eu bywyd nhw, eu cyfiawnder nhw, eu gweithredoedd nhw, eu ymdrechion nhw, ac oedd angen cadw'r defodau, oedd angen mynd ag dilyn yr cyfreithiau a cadw'r aberthau, ond mewn ffordd, just topo lan oedd hynny'n gwneud, i'r hyn o'n nhw yn cyflawni drostyn nhw eu hunan. A felly mewn ffordd, oedd y deml yn rhywbeth o gynrychioli'r holl system yna. Ac oedd unrhyw ymysodiad ar y deml yn ymysodiad ar eu hunaniaeth nhw, ac ar eu hunan gyfiawnder nhw. A felly pan maen nhw'n clywed Iesu'n sôn am y syniad yma bod y deml mynd i gael ei ddinistrio, maen nhw'n gweld hynny fel ymosodiad personol. Ond ar ryw lefel, dyna yw'r her mae Iesu'n rhoi i bob un ohono ni. Ond efe? Wel, falle bod ni'n ffeindio'n hunaniaeth ni mewn pethau gwahanol i y ffeiriaid a'r ysgrifenyddion, yr Phariseied, yr arweinwyr crefyddol yma, ond rhywsut neu gilydd, i ni gyd bore yma yn ffeindio'n hunaniaeth ni mewn rhywbeth heblaw am Dduw. I ni gyd y bore yma rhywsut neu gilydd yn trial achub ein hun. Ni'n gallu gwneud hyn mewn gwahanol ffyrdd, mae rai ohono ni, yn y byd yma yn ffeindio'n hunaniaeth ni mewn gwleidyddiaeth. Mae rai yn ffeindio eu hunaniaeth yn ei sefyllfa economaidd, faint o arian sydd yn nhw, eu lifestyle nhw. Mae rai yn ffeindio hunaniaeth mewn tîm chwaraeon neu mewn teulu. Mae rai yn ffeindio hunaniaeth nhw yn ei gwaith ac yn y ffordd mae pobl yn gweld nhw. Mae rai yn trial achub eu hunan trwy fyw yn dda a helpu pobl eraill. Ond beth bynnag yw hi, siwr bynnag i ni wedi bod yn trial byw ein bywydau ni a bod yn frenin ar ein bywydau ni, pan mae Iesu'n dod, mae'n herio hynny. Mae'n ymosod ar ein teml bach ni, yn dydy. Chi'n cofio be wedodd Iesu? Mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Mae Iesu'n dweud, chi methu ymddiried mewn unrhyw beth arall, ond fi.
Os chi'n mynd eich ffordd eich hun, mae hynny yn arwain i ffwrdd o ddiw, i ffwrdd o'r gwirionedd, i ffwrdd o fywyd. Mae'n arwain i farwolaeth, i uffern. Does dim ffordd arall ond trwy o fi. A mae rhywbeth yn ein calon ni sydd ddim yn hoffi hynny. Yn wir, mae rhywbeth yna ni fel arfer sydd yn casau hynny. Pan chi'n clywed Iesu'n dweud, ti ddim yn ddigon da. Pan mae Iesu'n dweud, dyw popeth sydd gen ti ddim yn ddigon hebddo fi. Pan mae Iesu'n dweud, mae dy orau glas di yn syrthio'n fer o ogoniant Duw ac yn heiddi barn Duw. Ni'n casau hynny, ynddi ni? Os ni'n onest. Oedd yr Iddewon yn casau hynny cymaint nes bod nhw eisiau dinistrio Iesu. Fan hyn ni'n dod felly i'n ail bwynt ni, y dinistrio. Pam fod Iesu'n dweud felly bod e'n mynd i dinistrio y deml? Wel, i fod yn fanwl gywir, nid dyna ddwedodd efe. Gwrandewch eto'n ofalus, be wedodd Iesu oedd hyn? Dinistriwch y deml hon ac mewn tridiau fe'i codaf hi. Be mae'n dweud yw, os i chi yn dinistrio'r deml hon, nhw sy'n mynd i ddinistrio, fe sydd yn mynd i godi. Ond mae Ioan yn pwysleisio nid sôn am yr adeilad oedd Iesu, sôn am teml ei gorff, sôn amdano fe ei hun mae e. Nawr mae Iesu fan hyn yn gwneud rhywbeth mawr. Mae'n gwneud honiad cleim enfawr. Mewn ffordd, be mae'n trio dangos i'r bobl yma yw, mae fe yw y gwir deml. Chi'n cofio beth ni wedi gweld am y deml yn barod? Beth oedd y deml? Wel, y man lle oedd Duw di addo gwneud ei hun yn bresennol. Y man lle roedd y berthau yn cael eu cyflwyno mwyn cymodi pobl gyda Duw. Mae Iesu nawr fel petai'n dweud, fi yw'r deml. Oedd yr adeilad yna i chi yn ei drysori mewn ffordd yn pwyntio chi mlaen at o fi. A felly wrth i Iesu ddod, mae'n golygu fod yr hen drefn yna, yr hen system yna ar ben. Mae'r cyflawniad wedi cyrraedd. Mae Duw ei hun wedi dod i'n plith ni, a mae wedi dod fel person mwyn roi ei fywyd yn aberth yn ein lle. Dinistriwch y deml hon, meddai Iesu. Chi sy'n mynd i ddinistrio'r deml. Chi yn mynd i fy ngwrthod i. Chi yn mynd i fy nghyhyddo i. Chi yn mynd i fy arestio i. Chi yn mynd i fy mhoenydio i. Oedd Iesu'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. Ond nhw'n mynd i'w chwipio fe. Ond nhw'n mynd i roi'r coron ddraen am ei benne. Ond nhw'n mynd i'w boenydio fe a poeri arno fe a gwatwar e. O, ti sy'n mynd i ddinistrio'r deml. Pam nag ti methu hyn o'r achub dy hun? Come on! Oedd Iesu'n gwybod yr hyn oedd o'i flaen e. Ar y groes, yr arglwydd Iesu yn cael ei ddinistrio. Ar y groes mae ei gorff yn cael ei dorri a'i waed yn cael ei dywallt fel aberth. Nid fel oen, neu uchen, neu aderyn a'r anifeiliaid eraill oedd yn cael ei cyflwyno yn y deml dydd ar ôl dydd, wythnos ar ôl wythnos, blwyddyn ar ôl blwyddyn, canrif ar ôl canrif. Mae Iesu yn rhoi bywyd dynol perffaith. Mae Iesu yn cyflwyno ei hun fel y Duw ddyn, a hynny unwaith ac am byth dros bechod. Dyna pam, wrth iddo fe farw, mae llen y deml yn rhwygo, o'r pen i'r gwaelod.
Mae'r ffordd yn cael ei agor nawr i fewn i bresenoldeb Duw. Mae'r hen drefn yna yn cael ei symud o'r neilltu, a nawr mae'n y drefn yn cael ei amlygu i ni yng Nghrist. Dim ond un ffordd sydd yn nesau at Dduw. Dim ond trwy ffydd yng Nghrist. Os ych chi y bore yma eisiau profi presenoldeb Duw, os ych chi eisiau derbyn bywyd tragwyddo, os ych chi eisiau cael maddeuant, os ych chi eisiau byw y bywyd chi wedi cael eich creu i'w fyw, dim ond un ffordd sydd. Trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ond yna mae'n un peth ola sydd angen i ni weld bore yma. Yr ail adeiladu, ni wedi meddwl am y deml a'r dinistrio, ond dwedodd Iesu ond os ych chi'n dinistrio'r deml yma, fe fydda i yn ei godiau ar y trydydd dydd. Oedd yr Iddewon yn ceisio prawf, ceisio arwydd gan Iesu. Pwy wyt ti? Pa awdurdod sydd gen ti? Pam ddylsyn ni gredu unrhyw beth ti'n ei ddweud? Mes sy'n dweud, wel, os chi'n dynistrio'r deml hon, mewn trydiau fe'i cyfodaf. A dyna ddigwyddodd. Dyna'r dystiolaeth fod e'n dweud y gwir amdano fe ei hun. Nawr, yn y lle cyntaf, oedd Iesu'n sôn am ei gorff ei hun, ond oedd. A byddwn ni'n clywed mwy am hyn os Duw o'i mynd dydd Sul. Ar y trydydd dydd. Mae'r corff yna gafodd ei groeshoelio, a'i dynnu lawr, a'i osod mewn bedd, a maen yn cael ei rolio flaen y bedd. Ar y trydydd dydd, mae'r bedd yn wag, mae'r garreg wedi rolio i ffwrdd, a mae'r corff yna wedi atgyfodi. Mae Crist yn fyw. Na'r arwydd, na'r prawf, na pam ddylsyn ni gredu hyn bore yma achos mae wedi digwydd. Mae'n fyw, mae Iesu ar ei orsedd. Nath y byd ei orau glas yw daweliau. Fe nath yr awdurdodau wrthod ond fe sydd wedi gorchfygu. Y bore yma, falle bod chi yn casau Iesu Grist. Falle bod chi'n casau'r neges yma'r syniad yma bod chi ddim yn ddigon da. A falle bod chi dal yn ceisio i wrthod ond mae hynny wastraff amser. Chi'n gwastraffu'ch amser. Fe sydd yn cael y gair ola, achos mae e wedi atgyfodi. Mae e wedi ennill y dydd. Ond mae yna rhywbeth mwy yn does hyd yn oed na hynny. Wrth i ni ddarllen ymlaen yn y Testament Newydd, ni'n dod i ddeall trwy ffydd mae'r Cristion yn dod yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r eglwys yn cael ei ddisgrifio fel corff Crist. Yr eglwys nawr, pobl Dduw yw teml Dduw. Fan hyn, wrth i pobl yr arglwydd ddod ynghyd, mae ysbryd Duw yn bresennol, mae Duw yn ein plith ni. A felly'r bore yma, mae y geiriau yma, dyn nhw ddim yn amherthnasol o gwbl. Mae geiriau'r arglwydd Iesu yn life or death i ni. Mae'r geiriau yma'n golygu fod y Crist yna nath farw, a delio gyda pechod, unwaith ac am byth, mae e wedi atgyfodi, a trwy ffydd i ni yn gallu atgyfodi gyda fe. Trwy ffydd, i ni'n gallu bod yn rhan o'i gorff fe, yn un gyda fe, i ni'n gallu bod yn deml i Dduw, i ni'n gallu cael bywyd newydd. Ysdim ots beth i ni wedi gwneud gyda'n bywyd ni, faint o mes i ni wedi gwneud. Ysdim ots lle i ni wedi ffeindio'n hunaniaeth ni yn y gorffennol. Ysdim ots pa mor hir i ni wedi gwrthryfela yn erbyn yr arglwydd mewn gwahanol ffyrdd. Mae yna faddeuant i'w gael. I ni'n gallu gwybod nawr bod ni wedi cael ein
claddu gyda Christ, ac i ni wedi cael ein cyfodi gyda Christ, ac i ni yn awr yn eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd, ac i ni yn gallu bod gyda fe am dragwyddoldeb. Mae'n y fywyd i'w gael ynddo fe. Nid marwolaeth yw'r diwedd. Yn y fideo'n cael ei rannu bore yma, it's Friday, but Sunday's coming. Am I? Fi'n mor falch bod chi yma heddi, ond dewch eto di Sul, achos mae'n y fwy. Nid yma'r diwedd. Nid yma'r diwedd. A nid marwolaeth fydd y diwedd i bobl yr arglwydd. Mae'n y fwy trwyddo fe. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni wrth i ni orffen. Rhif 35 yn yr atodiad. O am weld y wawr ar y tywyllaf ddydd, Crist ar ei ffordd i Galfari, barnwyd gan y byd, yn ei guron frew a'i roi ar groes o bren, o'r fath rhym. Grym y groes, oen ein Duw yn dioddel oes, dig y nef arno ef, i'n gael maddeiant wrth ei groes. Nawn ni sefyll i ganu. Amen.
arglwydd ni yn diolch i ti. Yn wir, mae nid yma'r diwedd, ond bod Crist wedi gyfodi ar y trydydd dydd. Ni'n diolch am hyn, ni'n gofio wneud i gymryd nawr o'r hyn ni wedi i ddarllen, a'i glywed, a'i ganu, a wneud i siarad gyda ni, os gweli di fod yn dda. Dangos i ni, os gweli di fod yn dda, os i ni'n ymddiried yn unrhyw beth heblaw amdano ti, fod y pethau hynny yn mynd i gael ei dynistrio. A mae dim ond un lle gallwn ni roi ein gobaith, sef yr arglwydd Iesu. Nawr bydded i ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.